pesetas ferro ferro charpame metablo di tu mai scusa me no pensavo che se andava a grappare mortacci sua ecco vedi così ma oh si tu quel parkour dovrai dei momenti di tigio e dei momenti di felicità appunto si parte grazie grazie oh via è ora di scalare la puttana eh si bono porco ma no ma c'è anche il medio mi piace bababoo la rana c'è ancora la rana ahahah ahahah però su pro te vorrei aver fatto più male quindi boi e niente oh yeah i'm backpitch nooo oh guarda come guarda come la limba si mi sento in alto eh si ma ah ah a vedere si è deciso ma io voglio tutto veloce non va bene però no ora si va qui Non mi piace stare a terra E si sta a terra Zolfo Beni Prendimi Oppure no Ok, lo accetto Meglio, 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 meglio Mezzo soffre di segnile Mi dispiace dirvi in questo modo ma Cosa? Ezzo è segnile, non riesce più ad arrampicarsi una volta Hieran Levati Va bene Ezzo, ok Come prego? Non ho capito, tu l'hai detto la prima, la seconda volta Si muove come il vento Ma come fa si muove come il vento? Ma tu chi sei Il fallo a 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